أسرته صلى الله عليه وآله وسلم. Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, доьзалх лаьцна дуьйцур ду вай, Дала мукъалахь. كانت زوجه صلى الله عليه وسلم الأولى خديجة رضي الله عنها. Цуьнан, Делера салават-салам хуьлда цунна, дуьххьарлера зуда Хадижа хилла, Дела реза хуьлда цунна. Цуьнан дуьххьара хӀусамнана, цо дуьххьара ялийна хилла йолу зуда Хадижа хилла, Дела реза хуьлда цунна, вай дуьххьара ма-дийццара. ولم يتزوج عليها. Иза шен долахь а йолуш, и дийна а йолуш, цунна тӀе кхин зуда ялийна хилла а яц пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ورزق منها الولد. Цуьнах цунна бераш хилла, масийтта бер хилла цуьнан, Хадижах. القاسم, оцу берех ду цуьнан кӀант Къасим, Дела реза хуьлда цунна, وعبد الله, цуьнан кӀант Ӏабдуллахь, Дела реза хуьлда цунна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бераш ду хӀорш Хадижас дина долу, Дела реза хуьлда цунна, царна. وزينب, Зайнаб ю иза, цу юкъахь цуьнгара хилла йолу, цуьнах хилла йолу. ورقية, Рукъайя а ю, Дела реза хуьлда цунна, وأم كلثوم, Умм Кулсум ю, Дела реза хуьлда цунна, وفاطمة, ПетӀамат ю, ФатӀима ю, Дела реза хуьлда цунна. وتوفيت خديجة رضي الله عنها قبل الهجرة بثلاث سنين. Хадижа, Дела реза хуьлда цунна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀижрат дале кхо шо хьалха дӀакхелхина, кхо шо хьалха ялар нисделла цуьнан. فتزوج بعدها نساء عدة. Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, зударий цуьнан доьзал буьйцуш ма дай вай, тӀаккха и дӀакхелхинчул тӀаьхьа, юха хӀижрат динчул тӀаьхьа, хӀижрат дале а юха дӀакхелхинчул тӀаьхьа, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и зударий балийна цул тӀаьхьа, хӀусамнана балийна цо. Хадижа дӀакхелхинчул тӀаьхьа. И кхалххалца зуда ялийна хилла яц цо, кхиниг, шолгӀаниг цунна тӀе. اجتمع عنده منهن 11. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 11 зуда цхьаьнакхетта хилла цуьнан. Цо балийнарш-м массо а багарбича-м масийтта хилла уьш, кхин алсам хилла уьш. 11-нал делахь цуьнан цхьана хенахь цхьаьнакхетта хилларг 11 зуда хилла. وتوفي وعنده تسع نسوة. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхачу хенахь, и лечу хенахь, исс зуда а хилла цуьнан. Цкъа цхьана юкъахь цуьнан гулбелла хилларг, цуьнан цхьаьнакхетта хилларг 11 зуда хилла, дӀакхелхачу хенахь иза исс зуда хилла цуьнан. وكانت نساؤه ثيبات كلهن. Цуьнан хӀусамнаной берриге а цкъа марехь хилла болу хӀусамнаной хилла, йоӀстегарий боцуш. إلا السيدة عائشة رضي الله عنها وعنهن. Цхьа Ӏаиша йоцург, Дела реза хуьлда цунна а, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вукху хӀусамнаношна а. И Ӏаиша цхьаъ йоцург, кхин болу берриге а цуьнан хӀусамнаной марехь хилла болу зударий хилла, бисина Ӏаш болу я битина хилла болу. فلا تمتنع أن تتزوج امرأة صالحة لكونها ثيبا, аьлла хьехар до тӀаккха бусулба стагана шайх Нуруддин. Юха ма вала хьо, бах цо, марехь хилла йолу зуда ялорах, нагахь санна иза дика зуда елахь. Делаца йолу юкъаметтиг дика йолуш, гӀиллакх дика долуш, дика зуда нагахь санна и елахь, иза марехь хилла яра алий, юха ма вала хьо, и ца ялош ма Ӏе хьо, бах, хӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хӀусамнаной берриге а марехь хилла болу, битина хилла болу, цкъа марехь хилла болу зударий бу, хӀусамнаной бу, цхьа Ӏаиша йоцург. Ткъа цо иштта и хӀусамнаной балор, Дала цунна и къаьсттина и бакъо ялар, кхечу адамашна юкъахь къастийна. Иза дуккха а долчу, шен цхьа хьекъале долчу бахьанашна хилла. Цунах лаьцна Ӏелам наха яздина жайнаш ду, цо иштта и хӀусамнаной, цо иштта и зударий балоррай, цунна и балор бахьанай хӀун дуй, йиъаннал сов цунна Дала бакъо ялар бахьана хӀун дуй, хӀора а цо хӀунда ялийна хиллай дуьйцуша, хьекъале долу цхьа бахьанашна балийна хилла цо уьш. Масала, вай далайча, бусулба динна, шайх Нуруддин жима тӀаьхьа хьахор ма-дарра, бусулба динна зударшна юкъахь довзийтар совдалийтархьама. Цуьнан зударий, цуьнан хӀусамнаной, Делера салават-салам хуьлда цунна, сов мел бовлу, цуьнан дахарехь долу хӀума сов дуьйцур ма ду зударша кхечаьрга. Иза оцу бахьанех цхьа бахьана хилла, хӀунда аьлча эр динна, хӀара тӀаьххьара долу дин ду, хӀара дерриге адамашка кхача дезаш долу, массо а адамашна делла дин ду хӀара. Кхунах долу хӀума дуккха а довза дезаш ду, дуккха а хаа дезаш ду. Цундела оцу хьекъале долчу бахьанех цхьа бахьана хилла иза, цуьнан хӀусамнаной совбовлийта АллахӀа цунна бакъо ялар бахьанех цхьа бахьана хилла. Зударшца доьзна долу хӀума зударшкахула пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дахар, бусулба динна алсам довзийтар, цара иза алсам дийцар. ولك القدوة بأفضل الأنبياء عليه وعليهم الصلاة والسلام, бах цо. Ахь и дика йолу зуда ялорехь, иза дика а йолуш, Делахь марехь хилла а йолуш йолу зуда иштта хьуна нисъелча, и марехь хилла яра аьлла йита ца юьтуш, Ӏад ца юьтуш, и дика елахь ахь иштта ялайчи, цкъа цунах иштта ялорх вуха ма кхета, элира цо, и дика елахь нагахь санна. Ахь и ялорехьа масал ду хьуна, боху шайх Нуруддина, пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамаршна юкъахь уггар веза волчу пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, масал ду хьуна, Делера салават-салам хуьлда цунна а, царна, пайхамаршна массарна а, боху цо. ولك القدوة، نعم. وهذا التعدد خصوصية له. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, йиъаннал сов яьккхина иштта и хӀусамнаной балор, иза къаьсттина цунна Дала магийна хилла ду. Къаьсттина цунна магийна хилла долчу, иза къастийна хилла долчу хӀуманех ду иза. Кхечарна мегаш доцуш, йиъаннал сов яккхар. لحكم جليلة, цхьа сийлахь долу, хьекъале долу бахьанаш бахьана долуш, магийна хилла а ду иза Дала цунна. منها نشر العلم في نساء الأمة. Оцу бахьанех цхьа бахьана ду, уммата, бусулба уммата, бусулба зударшна юкъахьа Ӏилма даржор. И Ӏилма довзийтар. ХӀунда аьлча Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дахар ша дерриге Ӏилма ма ду, тӀаккха цхьадерг зударшна бен хуийла доцуш, зударшна бен ма довзийла доцуш хӀуманаш ду. Зударшна юкъахь даржо дезаш, зударшна довза дезаш. Цуьнан шен чохь долу хӀума, шен хӀусамнанас, шен доьзалца, шен берашца долу хӀума зударшна бен хуийла ма дац иза. Даим цуьнан чохь божарий лаьттина ма бац. Иштта и хӀусамнаной цуьнан совбевлчи, зуда ялор гӀуллакх, йитар гӀуллакх, зудчуьнца лелош йолу юкъаметтиг ерг, лийчарца дерг, важа дерг, кхидерг, дуккха а хӀуманаш ду цигахь, бусулба динах долуш, бусулба дино лело дезаш долуш, я ларвала везаш волуш, бусулба динехь уьш довзара, зударшна юкъахь уьш довзийтарра, уьш хаийтарра оцу хьекъале долчу бахьанех цхьа бахьана хилла. ولم يولد له منهن إلا إبراهيم من مارية القبطية. Кхиболчу оцу вукху зударех, Хадиджа а йоцуш, бисина хилла болчу хӀусамнанойх цхьаммо а, цхьаннех а доьзалхо хилла ца хилла пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, ИбрахӀим воцург, Мариятул Къибтийяс вина волу. Коптех хилла йолу, Мисрера хилла йолу Мария юй, цо вина волу ИбрахӀим воцург, кхечу хӀусамнаноша цхьаммо а доьзалхо вина ца хилла цуьнан. Кхечу хӀусамнанах цхьа а доьзалхо хилла ца хилла цуьнан. Берриге цуьнан доьзалхой Хадижах хилла, цхьа ИбрахӀим воцург, и цхьаъ оцу Мария ал-Къибтийя олуш йолчунах хилла, Дела реза хилла цунна. ومات أولاده كلهم في حياته. Цуьнан бераш, цуьнан доьзалхой берриге а пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дийна а волуш белла, цхьа ФатӀима йоцург. إلا ابنته فاطمة رضي الله عنها. Цуьнан йоӀ ФатӀима йоцург, кхидолу цуьнан дерриге бераш, хӀинца вай хьалха дийцина хилла долу и кӀентий, и йоӀарий, уьш берриге пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дийна а волуш балар нисделла церан. وقد تزوجها علي بن أبي طالب رضي الله عنه ابن عمه. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вешин, девешин кӀант хилла волу Ӏелас, Дела реза хилла цунна, ялийна хилла и ФатӀима, ПетӀамат, и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, йоӀ, Дела реза хилла цунна. فولدت له الحسن والحسين. Оцу ПетӀамата, Дела реза хилла цунна, Ӏелина, Дела реза хилла цунна а, Хьасан а, Хьусайн а олуш волу ши кӀант вина а хилла. Дела реза хуьлда цаьршинна. وانحصر فيهما النسب الشريف إلى النبي صلى الله عليه وسلم ورضي الله عنهما. Оцу шингахьа, оцу шин кӀантехь, оцу Хьасанехь, Хьусайнехь доьзна ду, цаьршинца хӀоттабелла бу, цаьршингара вахьйохуш ю и пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, сийлахь йолу тӀаьхье. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхье, цо шел тӀаьхьа йитина йолу, доьзалца йолу тӀаьхье, цуьнан берашца йолу тӀаьхье, иза оцу пайхамар йоӀа ПетӀамата, Дела реза хуьлда цунна, Ӏелина, Дела реза хуьлда цунна, вина волу и ши кӀант Хьасанний, Хьусайнний, цаьршингара схьа ю и ерриге а пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьа йогӀуш йолу, цунна тӀаьхьа хилла йолу, цуьнан тӀаьхье, цуьнан доьзал. Эр ду-кх, берриге иза цаьршиннах схьа бу. Пайхамар охьал аьлча, آل رسول الله صلى الله عليه وسلم аьлча, цу юкъе и закат эца мегаш боцурш берриге уьш боху цу юкъе. Вай иштта аьлча, делахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхье вай аьлча, цуьнан доьзал хӀоттабелла болу, цуьнан бераш бохург ду иза, и цуьнан доьзал хӀоттаелла йолу цуьнан тӀаьхье иза Хьасанаххий, Хьусайнаххий схьайогӀуш хилла ю, Дела реза хуьлда цаьршинна шинненна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, доьзалх лаьцна дерг доцца дийцичи, иштта и дара, тӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединатехь йоккхуш хилла йолчу хенахьа, пачхьалкхе лелорехьа, пачхьалкхан урхаллаш лелорехьа хӀоттийна хилла долу низам хӀун дара дуьйцур ду вай, Дала мукъалахь, тӀаьхьа тӀедогӀучехьа доцца.